Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Паянхи тӗп темӑсем. Шоколадран хатӗрленӗ брауни, ҫуллӑ сӗтрен тата желатинран тунӑ панна-котта. Чӑваш хӗрӗ ӗҫ профессийӗсен чемпионатӗнчи Раҫҫейри тапхӑрӗнчен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Чӗрӗ уроксем. Шупашкарти шкул ачисем хӑйсем пурӑнакан хула тӑрӑх экскурсие тухаҫҫӗ. Кашни гектар шутра. Ҫӗрсемпе мӗнле усӑ курнине пилотсӑр вӗҫев аппарачӗ сӑнасах тӑрать. Питӗрте иртекен Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче Раҫҫей Федерацийӗн регионӗсен инвестици климатне хаклакан наци рейтингне пӗтӗмлетнӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики малтанхи кӑтартупа тӑххӑрмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ вара вӑл улттӑмӗш вырӑнта. Республика делегацийӗ те форум ӗҫне хутшӑнать. Паян Чӑваш Ен правительствипе стратегиллӗ пуҫару агентстви тата Раҫҫейри WorldSkills регионти стандартсене пурнӑҫа кӗртессипе, ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерессипе, промышленноҫ ӳсӗмпе ӗҫлессипе виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Питӗрти форумра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Вӗсен репортажне пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче курма пултаратӑр. Хурлӑхлӑ хыпар. Йывӑр чире пула Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗн Игорь Гушевӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӑл 51 ҫулта пулнӑ. Игорь Кушев йывӑр чире пӑхмасӑр юлашки комитет ларӑвне те хӑех ертсе пынӑ. Вӑл 1965 ҫулхи ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Етӗрне хулинче ҫуралнӑ. Хусанти авиаци институтне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫарта пулнӑ. Унтан услам тума пуҫланӑ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн икӗ пухӑвӗнче депутат пулса тӑрӑшнӑ вӑл. Юлашки вӑхӑтра бюджет комитечӗн председателӗ пулнӑ. Ӑна Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысланӑ. Игорь Кушева ыран пытарӗҫ. 11 сехетре Шупашкарти Ведени чиркӗвӗнче асӑнса кӗлӗ вулӗҫ. Республикӑри ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен кашни лаптӑкӗпе усӑ курмалла. Вӗсем мӗнле лару-тӑрура пулнине кӑтартма пӗр пӗтӗмлӗ информаци тытӑмне йӗркелемелле тенӗччӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура. Ку ӗҫе тума пилотсӑр вӗҫев аппарачӗсем пулӑшаҫҫӗ. Аппарата тӳпене вӗҫтерме нумай вӑхӑт кирлӗ мар. Акӑ вӑл тӳпере те. Экран ҫине вара ҫӗр ҫинчи объектсем пирки тӗрӗс те курӑмлӑ информаци тухса тӑрать. Ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗр лаптӑкӗсем, вӑрмансемпе юханшыв, чӗрчунсем курӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗҫев аппарачӗсем курма пултарнин пӗр пайӗ ҫеҫ-ха. Аппаратпа усӑ курма йывӑрах мар. Ун ӗҫне ҫӗр ҫинчех навигаци тытӑмне ҫутсан ноутбукпа йӗркелесе пыма пулать. Пилотсӑр хатӗр ҫинче аккумуляторпа цифра камери тата навигаци устройстви вырнаҫнӑ. Тӳпере вӑл 5 сехете яхӑн пӗр чарӑнмасӑр вӗҫме пултарать. Кӑтартуллӑ вӗҫев ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫӗрсем ҫитес вӑхӑтра тата тухӑҫлӑрах пуласса шанма пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Олег Якимов. Чӗрӗ хулара чӗрӗ уроксем. Кӑҫал ҫулла Шупашкарта ачасем валли ҫӗнӗ вӗренӳ проекчӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӑватӑ маршрутпа экскурсисем иртеҫҫӗ. Шкулта вӗренекенсем ҫеҫ мар, кӑмӑл тӑвакан кашни ҫын хутшӑнма пултарать унта. Шупашкар ҫитӗнӳсен хули проект ҫул ҫӳреве йыхравлать. Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи маршрут оперӑпа балет театрӗ умӗнче пуҫланчӗ. Кунта ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче шкул лагерӗнче канакан ачасем пухӑнчӗҫ. Маршрута йӗркелекенӗ Наталья Шипицына чи малтанах театр пирки каласа пачӗ. Асӑннӑ учреждени 1960 ҫулта Шывармань оперӑпа пуҫланнине пӗлтерчӗ вӑл. Ачасем кунта курнӑ спектакльсен ячӗсене каларӗҫ. Унтан вара хӑвӑрт каламалли юмахсен конкурсне хутшӑнчӗҫ, сасса уҫмалли хӑнӑхтарусем пурнӑҫларӗҫ. А, И, Ы. А теперь то же самое А и И без голоса. Ҫул ҫӳрев ачасене Петр Егоров ӳнерҫӗ палӑкӗ умне илсе ҫитерчӗ. Экскурсовод паллӑ архитекторӑн объекчӗсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулине илемлетнине каласа пачӗ, сӑнӳкерчӗксем кӑтартрӗ. Унтан ачасем тинӗс хумханать вӑййа хутшӑнчӗҫ. Виҫҫӗ шутласан ачасем хӑйсене килӗшекен хулари палӑк пек хытса тӑчӗҫ. Чи анлӑ сарӑлни анне монуменчӗ пулчӗ. Чи кӑткӑсси вара Андриян Николаев бюсчӗ. Педагогсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн пек вӑйӑсем ачасем. ачасемшӗн питӗ усӑллӑ. Вӗсем хулара пурӑнаҫҫӗ пулин те ашшӗ-амӑшӗсемпе хулара тӗрлӗ вырӑнсене ҫӳреҫҫӗ пулсассӑн та чылай япалана пӗлмеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, вӗсемшӗн ҫӗнӗлӗх пулчӗ Петр Егоров палӑкӗ пур. Пирӗн районта вырнаҫнӑ, Мускав районӗнче вырнаҫнӑ вӑл. Ачасем хаваспах килӗшеҫҫӗ. Эп шутланӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек проектсем пулни ачасен пӗлӗвне, тӗнче курӑмне аталантарать тата та хӑйсене ҫӳллӗ шайра тытса пыма пулӑшать. Маршрут республика больницин тӗп лапамӗ патне ҫитсен ачасем Чӑваш Енри больницӑсем хӑҫан пуҫланса кайни пирки калав итлерӗҫ, тухтӑрсен ячӗсене асӑнчӗҫ. Вӑл е ку специальноҫпа тӑрӑшакан тухтӑра сӑн ӳкерчӗкри ӗҫ хатӗрӗ тӑрӑх пӗлчӗҫ. Унтан вара студентсен скверне ҫул тытрӗҫ. Кунта йывӑҫсем нумай пулнӑран ларса канма та, выляма та меллӗ. Ачасем икӗ ушкӑна пайланса юрӑсен ӑмӑртӑвне хутшӑнчӗҫ. Паянхи кун вӗсемшӗн пӗр вӑхӑтрах усӑллӑ та, тепӗр енчен савӑнӑҫлӑ иртрӗ. Ҫакна палӑртса вӗсем асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Шупашкар хули кӑткӑс та интереслӗ. Кунта илемлӗ палӑксем, илемлӗ вырӑнсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та ачасен каникулӗ кӑткӑс та интереслӗ ирттӗр тесессӗн вӗсене ҫул ҫӳрев маршрутне яма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, пылак ҫимӗҫ юратасси ген урлӑ куҫать. Ӑна хатӗрлеме вара кашниех вӗренме пултарать. Ҫакна Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологипе коммерци техникумне пӗтерекен Ксения Кузьмина пуринчен лайӑх пӗлет. Нумаях пулмасть вӑл ӗҫ профессийӗсен чемпионатӗнчи Раҫҫейри тапхӑрӗнче кондитерсен хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Сӗтел ҫинче шоколадран хатӗрленӗ брауни, пылпа сахӑртан, ҫуллӑ сӗтрен тата желатинран тунӑ панна-котта, ятарлӑ соус. Америкӑпа Итали кухнисен ҫимӗҫӗсем турилкке ҫинче тутӑ енчен пӗр-пӗринпе килӗштерсе тӑмалла. Ку шӑпах чемпионатри критерисенчен пӗри. Ку соус хӗрлӗ виноран тата тӗрлӗ тӗслӗ пряностьсенчен тӑрать. Тӗслӗхрен, мускатный орех, бадьян, кардамон. Ку ҫимӗҫе Ксюша Мордва Республикинче иртнӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тапхӑрта тунӑ. Шӑпах ҫавӑнта пӗрремӗш вырӑн йышӑнса Мускав облаҫӗнчи наци ӑмӑртӑвӗнче хутшӑнма тивӗҫнӗ. Халӗ вӑл общество апат-ҫимӗҫӗн техник-технологин дипломне алла илет. Малашне кунтах ӗҫлес шутлӑ. Эп пӗчӗкренех апат пӗҫерме юратнӑ, ҫавӑнпа та ман ҫак техникума вӗренме килес килнӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ халь ҫакӑнта виҫҫӗмӗш ҫул вӗренетӗп ӗнтӗ. Диплом защищать турӑм, тепӗр вӗренӳ ҫулӗнче эпӗ ҫак техникумра ӗҫлеме пуҫлатӑп. Иккӗмӗш ҫул Ксюша ҫамрӑк профессионалсен ӑмӑртӑвне хутшӑнать. Апат пахалӑхӗ ҫинчен ун ҫине пӑхсанах йӑлтах пӗлет. Ӗҫе чунтан юратса тата тӑрӑшса тӑвать, палӑртаҫҫӗ вӗрентекенӗсем. Пӗлтӗр Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗлӗвне ӳстерсе кӑҫал ӑмӑртӑвӗн наци шайне ҫитнӗ хӗр. Унччен пӗрре мар Раҫҫейри олимпиадӑсенче ӑсталӑхне туптанӑ. Пӗлтӗр Ксюша республика Пуҫлӑхӗн стипендине тата грантне тивӗҫнӗ. Манӑн тӑрӑшулӑхӑн пӗтӗмлетӗвӗ ҫакӑ медаль. Эпӗ ун патне питӗ нумай вӑхӑт утнӑ. Кондитер вырӑнӗнче самантлӑха эпӗ хам та пулса куртӑм. Пылак ҫимӗҫсене хитрен хурма пӗлесси пӗртте ҫӑмӑл мар иккен. Куратӑр-и, кӑштах тӑрӑшсан манӑн та ҫакӑн пек илемлӗ десерт пулчӗ. Ман шутпа, вӑл кирек мӗнле уявра та сӗтел ҫинче чӑн-чӑн уяв парни пулӗ. Ҫапла-и, Ксюша? Ҫапла, сирӗн питӗ илемлӗ десерт пулчӗ. Анчах та ӑна кашни ҫын хӑйӗн мӗнле илемлетес килет, ҫавӑн пек илемлетме пултарать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Ҫурла уйӑхӗнче Рио-де-Жанейрора Олимп вӑййисем старт илӗҫ. Шупашкарти ача садне ҫӳрекенсем хӑйсен Олимп ҫулӑмне кӑшт маларах чӗртрӗҫ. Ҫакӑн пек Шупашкарта ҫуллахи кӗҫӗн Олимп вӑййисем пуҫланчӗҫ. Шупашкарти «Калейдоскоп» ача сачӗ пӗр кунлӑха спорт площадки пулса тӑчӗ. Кунта ултӑ ача садӗнчен чи вӑйлӑ та пултаруллӑ спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫамрӑк олимпиецсене саламлама тата хавхалантарма Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та хутшӑнчӗ. Хулара пӗрремӗш хут детский сада каякан ачасем Малые Олимпийские игры вӑйӑсене ирттерме ӗнтӗ эпир йышӑннӑ. Ҫак вӑйӑсем пӗтӗм детский садра, пӗтӗм детский садсенче иртеҫҫӗ. Кунта йӑлтах ҫын-ҫын Олимп вӑййисене ҫывӑх. Пӗр-пӗрне хисеплеме, туслӑ пурӑнма тата лайӑххи патне ӑнтӑлма вӗрентекен символсенчен пӗри Олимп ялавӗ. Палӑртнӑ йӗркене пӑхӑнса спорта тата ыттисене хисеплесе пӗтӗм спортсменсен ячӗпе янракан тупа сӑмахӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем вӗсем ачасене физкультурӑна, спорта юратма вӗрентеҫҫӗ. Паян вӗсем те чемпионсем ҫине пӑхаҫҫӗ. Олимп призерӗсем кунта хӑнана килнӗ. Вӗсем те вӗсене. ӑмӑрту ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Олимп вӑййисем пуҫланас умӗн ку япала питӗ ачасене валли, ашшӗ-амӑшӗ валли питӗ кирлӗ япала. Пӗчӗк спортсменсем хӑйсен вӑйне спортӑн тӗрлӗ енӗпе тӗрӗслерӗҫ. Пӗрремӗш ӑмӑрту – теннис. Чи кирли кунта пуринчен хӑвӑртрах мечӗке ӳкермесӗр пӗринчен тепӗринне ҫитесси. Ӑмӑртусене хумханса сӑнакансем юлташӗсене самай хавхалантарчӗҫ. Унтан пӗтӗм тӗнчипе кӑмӑлланнӑ тата анлӑ сарӑлнӑ футбол вӑййи пуҫланчӗ. Ачасем пӗр-пӗрин хапхине мечӗк тапса кӗртесшӗн. Кӗҫӗн Олимп вӑййисенче ӑмӑрту хӗрӳ ҫеҫ мар, хаваслӑ та. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче вара кашни команда. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Канмалли кунсенче православи тӗне ӗненекенсем Ҫимӗк тата Сӑваплӑ Троица уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Масар ҫине каякан йышлӑ пулнине шута илсе Шупашкарта транспортӑн ҫулҫӳрев йӗркине улӑштарнӑ. Шӑматкунпа вырсарникун 7 сехетрен 19 сехетчен Богдан Хмельницкий урамне Футчик урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан чукун ҫул таран хупӗҫ. Автобуссем хӑйсен яланхи маршручӗпех ҫӳрӗҫ. Карачура масарӗ патне Шупашкартан вуннӑмӗш, вунтӑваттӑмӗш автобуссемпе ҫитме пулать. Виҫҫӗмӗш автобус маршрутне те икӗ кунлӑха масар патне ҫитиччен тӑсӗҫ. Явӑш ялӗ ҫывӑхӗнчи хула масарӗ патне вара 249-мӗш автобуспа ҫитме пулать. Шӑматкунпа вырсарникун билет хакӗ ытти чухнехи пек 16 тенкӗ пулӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.